Tub Hmoob Nrab Neeg Channel. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Es txuas ntxiv no mus ces yuav los mus tham txuas ntxiv mas las tshij xeeb thiab zoov suag uas yog ntu yim kiag lawm thiab. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv cov dab neeg ces kuv yuav muab coj los mus tso rau tus sau hais tias Tub Hmoob Nrab Neeg Channel. Es yog no kuv ib tsoom me phooj ywg, thov nej sawv daws ho pab los mus txhawb nqa thiab caum kuv tshooj dab neeg ntawm no. Es nyob li tshooj ntawm no ces kuv yuav muab coj los mus ncua tseg thiab yuav tso tej yam clip uas yog kuv thaij li ntawd tuaj rau hauv tus YouTube hauv no lawm xwb. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, yog leej twg nyiam mloog dab neeg tiag no, thov coj qab yaus caw nej sawv daws los mus caum kuv tshooj uas yog sau hais tias Tub Hmoob Nrab Neeg Channel. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais tus nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, yog los hnov kuv tshooj dab neeg ntawm no lawm, ces thov nej sawv daws ho pab caum thiab pab txhawb nqa kuv tshooj dab neeg ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus seb yuav lom zem zoo mloog mus tau zoo li cas. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, txuas ntxiv no mus ces peb sawv daws los mus tham txuas ntxiv mas las tshij xeeb thiab zoov zuag ntu yim uas yuav los tom ntej no. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, peb sawv daws soj qab siab mloog mas las tshij xeeb thiab zoov zuag xws li nram qab no. Ces txawm nyob los mus rau lub sij hawm uas yog thaum Zoov Zuag twb rov qab los mus txog rau hauv vaj loog huab tais lawm. Zoov Zuag nws thiaj tau los mus nyob rau hauv vaj loog huab tais los mus tsis ntev. Thaum no Zoov Zuag thiaj txawm los mus hais rau Zoov Zuag txiv tias, tej zaum hnub no kuv yuav rov qab tawm taug kev tuaj mus rau yav qab teb uas yog sab hnub poob ntawd. Los rau ob peb hnub no kuv kuj tsis kaj siab kiag, kuv yuav tuaj mus ncig kom txog ntua rau sab uas yog sab Phab Mab teb, los mus rau sab Nyab Laj teb, thiab los mus rau sab uas yog tus txiv huab tais Moos Kaus nws sab. Thaum no Zoov Zuag txiv thiaj txawm hais tias, li ntawd los tau me tub, tab sis ntuj deb kev ncua ntev, koj yuav mus ib qho twg los ua zoo saib ua zoo mus mog me tub. Thaum no Zoov Zuag thiaj txawm tias, ua li ntawd mas txiv. Ces Zoov Zuag nws thiaj txawm tau taug kev tawm tuaj mus ntsib uas yog Mas Lam Tshib Xeeb uas yog nyob rau sab hnub poob ntawd. Nws tus txiv huab tais lub npe hu ua Tswv Looj Thaij. Mas tus yog Tswv Looj Thaij ntawm no nws tus thawj hau rog uas yog sab xis lub npe hu ua Mas Lam Tshib Xeeb no. Zoov Zuag thiaj txawm tau taug kev tuaj mus ntsib Mas Lam Tshib Xeeb, tab sis vim yog ntuj deb kev ncua ntev, Zoov Zuag nws tuaj mus ntsib Mas Lam Tshib Xeeb tsis tau yooj yim, nws txawm taug kev tuaj mus ib hnub dhau lawm ib hnub, ib hmo dhau lawm ib hmo. Nyob li hnub no nws tuaj tuaj mus ib hnub tuaj mus txog ntua rau sab puag nraum lub roob uas yog tus txiv huab tais Tsua Thaj Sab ntawm no nws lub teb lub chaw. Ces Zoov Zuag txawm tuaj mus noj mov rau hauv ib lub khw. Thaum no Zoov Zuag nws nyuam qhuav tuaj mus txog ntua nkag plho rau hauv lub tsev uas yog lub khw noj mov ntag. Nws nkag plho rau hauv lub khw noj mov ua cas hnov nrov fwj sab tod tuaj mus, nws thiaj li dhia ntswj lees dhau plaws txawb ntua sab tod. Nws saib kiag tuaj mus, pom peb tug txiv neej yawg hnav khaub ncaws dub puav leej looj ntsej muag zoo zoo tag nrho. Cov txiv neej yawg Hmoob ntawm no thiaj txawm hais tias, Os, koj ces txawm yog tus neeg uas lawv hais tias tuaj nqa tau rab ntaj hauv zaj teb xob lais los lawm ntag los? Thov qhua koj lub peev xwm, tiam sis hnub no rab ntaj zaj teb xob lais ntawm koj yuav raug los yog peb tug lawm ntag. Ho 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 ho, txawm luag ob suab tag nrho. Thaum Zoov Zuag nws mus nqa tau rab ntaj zaj teb xob lais no los nws tsis paub dab tsi, ces nws tsuas xav hais tias rab ntaj ntawm no tsuas yog ib rab ntaj uas yog ntaj dog dig xwb. Zoov Zuag nws kuj tsis tau nqi dab tsi, ces nws txawm nqa rab ntaj zaj teb xob lais no tawm hauv lub teb chaws zaj los mus lawm. Mas Lam Tshij Xeeb hnub no nws txawm taug kev tuaj mus txog ntua rau hauv tus txiv huab tais Tsua Thaj Sab ntawm no. Mas Lam Tshij Xeeb nws twb xub los mus noj mov nyob rau lub khw no ua ntej lawm. Zoov Zuag nws txawm los mus txog ntua ntawd, ces txawm muaj ob tug txiv neej yawg, lawv txawm los mus sib cav. Thaum no lawv txawm los mus hais Zoov Zuag tag nrho, Zoov Zuag nws thiaj xav zoj hais tias, nyob cas Nyob nyob ua cas los muaj tej tug neeg hais tias kuv ev rab ntaj zaj tej xob lais ntawm no. Ntshe cov neeg ntawm no nws tsis yog cov neeg dog dig lawm. Txog txij lawv paub rab ntaj ntawm no, cov neeg ntawm no yeej yog ib co neeg uas yog muaj tus ntsuj tes taw tshaj lij kawg nkaus. Nws thiaj li xav li nws txiv cov lus hais tias, me tub, yog thaum koj ntseeg koj lub peev xwm npaum li cas lawm, cov neeg ntawd yuav muaj ib co neeg uas yog tseem ntseeg lawv lub peev xwm tshaj koj, los yog yeej muaj ib co neeg uas yog tseem tshaj lij dua koj. Zoov Zuag nws thiaj li xav zoj tag nrho, cov neeg phem ntawd thiaj txawm hais kiag Zoov Zuag hais tias, yog tias hnub no koj muab rab ntaj xob lais zoo zoo los rau peb ces peb yuav zoo tseg koj txoj sia, ho yog hais tias koj tsis muab rab ntaj zaj teb xob lais ntawm koj los, ces hnub no koj lub caj dab kawg tu, thiab tu siab hais tias rab ntaj zaj teb xob lais nrog koj nyob mus tsis ntev. Thaum no hais lo lus no xaus nkaus, Zoov Zuag nws sis nco qab faj to nco nrov sab tod los mus. Zoov Zuag saib zoj tib rab chais ya tus yees tod los mus, nws tib zam yuav luag tsis dhau. Rab chais cwv npliag ntawm nws ib sab los yog ib sab tes, nrov rhe nws lub tsho ntuag kiag tam sim ntawd ntag. Zoov Zuag nws thiaj li tib npuag nws rab ntaj zaj teb xob lais rho hlo tawm hauv los, ua ciav rab ntaj nws tsis zoo li qub lawm, rab ntaj cia li ntsa vus tam sim ntawd. Rab ntaj nws cia li tib ntsais tib ntsais tib ntsais tam sim ntawd. Zoov Zuag nws saib nws rab ntaj ntev lawm uas nws tsis tau rho nws rab ntaj, nws rab ntaj txawm sis hloov deb npaum li no lawm ntag. Yog hais tias thaum muaj ib tug neeg paub tias rab ntaj ntawd yog rab ntaj zaj teb xob lais, ces rab ntaj ntawd nws haj yam ntsa muaj ceem tuaj mus ntag. Vim hais tias lawv qhuas nws lub meej mom los yog lawv qhuas nws mus deb heev lawm, ces nws thiaj muaj hwm cheeb thiab loj tag npaum li no. Thaum no Zoov Zuag thiaj li muab rab ntaj zaj teb xob lais tib yos sab tod los mus, ua ciav Zoov Zuag ntsia cov neeg ntawd dhia dhau plaws. Ua cas Zoov Zuag yoj rab ntaj dhau plaws muaj li ob peb tsob ntoo nyob sab tod tawg rhe tam sim ntawd nrov phij phij maj phaj tam sim ntawd. Rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no nws muaj peev xwm, koj yoj koj rab ntaj nws muaj peev xwm hlais tau mus yog ib rag deb rau sab tod ntag. Thaum no rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no yog ib rab ntaj uas muaj hwj chim kawg nkaus. Zoov Zuag nws xav zoj hais tias rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no yog kuv rho los mus tawm tsam rau cov neeg ntawm no, ces tsuas yog ua kom tej tsev los yog tej neeg nyob ze ntawm no nws puas tsuaj xwb. Thaum no Zoov Zuag thiaj li txiav txim siab muab rab ntaj zaj teb xob lais ntsaws nkaus rau hauv hnab. Nws thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb tam sim ntawd ib tug dhia txawb ntua sab tod, Zoov Zuag thiaj li nrov ntaus kiag nws lub nrig lawj xeeb tom no tuaj mus nrov fwj phooj tam sim ntawd tus neeg ntawd nrig nphau ntso nrov toog sab tod. Tus neeg ntawd nrig nphau ntso nrov toog sab tod, nws tib plhaw sawv tsees los mus ntag. Lawv thiaj muab kiag lawv cov ntaj fiav fij fwj los mus rau ntawm Zoov Zuag tam sim ntawd. Zoov Zuag nws thiaj li tsis tos ntev li ntag. Nws nqus zog nws lub xib teg zaj laug npuaj nrov fwj phooj ib tug ntuav ntshav qhi tam sim ntawd txhos caug ntua hauv av. Tam sim ntawd thiaj li muaj ob tug tib nkaug nkawd ob rab ntaj tuaj mus. Zoov Zuag nws zam zoj dhau plaws, ob tug neeg tua ntaj no kuj tsis yog dog dig kiag thiab. Ntaj ces fij fwj tuaj mus, Zoov Zuag nws zam zoj sab tod dhau plaws tuaj cua ntxiag, nws zam zoj sab tod dhau plaws tuaj cua ntxiag xwb ntag. Tam sim ntawd thooj txhij muaj ib lub suab txiv neej yawg nthe nqho hais tias, Nres rau! Ua cas ob tug neeg phem ntawd thiaj li tig kiag tuaj mus ntsia. Tus ntawd ces yog lawv tus thawj uas yog kom lawv tuaj nqa rab ntaj zaj tej xob lais no xwb ntag. Coj muaj li yog 10 leej tus tub rog los yog 10 leej tus tub sab tua neeg ntawm no, lawv tuaj mus txog ntua rau ntawd. Tam sim ntawd lawv thiaj li muab kiag lawv cov ntaj fiav fij fwj sab tod tuaj mus. Zoov Zuag nws thiaj li saib zoj lawv coob lawm, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus. Nws thiaj li muab nws rab ntaj los mus tuav kiag ntawm tes ntsa vus ntsa vus tam sim ntawd. Lawv tus thawj uas yog lawv tus thawj coj lawv tuaj nrhiav rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no, thaum lawv tuaj mus txog rau sab hauv zaj teb zaj chaw, cov neeg no puav leej yog tib cov neeg uas yog muaj tub ntsuj tes taw siab kawg nkaus. Lawv muaj peev xwm mus tau rau hauv sab zaj teb, lawv tuaj mus noog rab ntaj zaj teb xob lais hauv no, ces lawv txawm qhia rau hais tias muaj neeg yaj ceeb tuaj nqa mus siv lawm. Thaum no lawv thiaj li tshawb nrhiav rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no, ces thiaj li tshawb nrhiav pom thiab paub hais tias yog tus txiv huab tais Vaj Yim nws tus me tub uas yog tus me tub ntxawg ntag. Nws tau tuaj nqa rab ntaj zaj teb xob laim hauv no tawm los mus lawm. Thaum no lawv thiaj li raws qab thiab soj tuaj mus. Lawv thiaj li tuaj mus txog rau ntawm lub khw no, ces tom thawj ob tug neeg phem ntawm no lawv thiaj tau pom, ces peb tug neeg phem ntawm no thiaj tau los mus nqis tes tua nrog Zoov Zuag ntag. Tam sim ntawd hnov tus thawj uas yog tus thawj ntawm tus thawj cov neeg tua neeg ntawm no thiaj li nthe nqho hais tias, nej cia li mus nqa rab ntaj xob laim tom tod los rau kuv tam sim no. Cov neeg phem ntawd thiaj li dhia rhees sab tod tuaj mus, tsuav kiag lawv cov ntaj ib tso sab tod tuaj mus. Cov neeg no lawv yog tib cov neeg uas tshaj lij kawg nkaus, tua tib co ntaj khub xwb ntag. Lawv tua tib ntag tib ntag sab tod tuaj mus, Zoov Zuag los nws kuj yog ib tug neeg txheej teg tshaj lij kawg nkaus. Nws dhia ntswj lees rau ub rau no, txawb ntua sab tod, kiv pes ntxees txawb ntua sab tod no. Zoov Zuag nws thiaj li tib npuag nws rab ntaj, rab ntaj zaj teb xob laim tawm plaws los mus. Nws thiaj li txais nkaus rab ntaj zaj teb xob laim tib laig ntaj tom no tuaj mus, muaj ob tug nrov phooj ya plho rov qab, tshav ntswg ntws si. Tam sim ntawd saib kiag ntawm nkawd ob lub hauv siab tawg tag nrho. Thaum no Zoov Zuag nws rho nws rab ntaj zaj teb xob laim los kiv pes ntxees ntaus nrog cov neeg no. Tib pliag ntshis Zoov Zuag muab tua tuag li ntawm rau leej. Thaum no tsuas tshuav li rau leej lawm xwb. Ob tug uas yog pog tab tseem nrog Zoov Zuag sib ntaus ntawd nws tseem muaj txoj sia. Ob tug ntawd thiaj li dhia rhees tuaj mus. Zoov Zuag nws thiaj nqus zog nws lub nrig zaj laug tswm tib teb nrov phooj tam sim ntawd. Muaj ib tug dhia kiag sab tod los mus, Zoov Zuag txawm tias, xib teg zaj laug. Ua ciav tos nco tus neeg ntawd nrig nphau nro nrov tooj sab tod hlwb txawm hlo, lub taub hau ces tawg rhe tam sim ntawd tuag kiag. Ua ciav lawv txawm sib thav ntaj nrov nrib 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 nreeb ob peb teg. Thaum no Zoov Zuag los nws kuj sab kawg nkaus, vim tias nws ib tug tub huab tais tsis tau tawm tsam los ntev lawm. Thaum no Zoov Zuag nws thiaj li rho nws rab ntaj los mus nrog cov neeg ntawm no sib tawm tsam muaj li ob peb teg tam sim ntawd. Tam sim ntawd thiaj li muaj ib tug neeg tib plhaw sab tod los mus txawb ntua rau ntawm ib sab ntawd, thiab hais tias, tij laug, koj ua li cas? Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws txawm hais kiag ntawd tag nrho. Zoov Zuag thiaj li tig kiag tuaj mus ntsia rau, ua ciav yog Mas Las Tshij Xeeb xwb ntag. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, tij laug, cia kuv pab koj zaum no. Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd twb tau cog lus hais tias yog hais tias leej twg xub pom ces kom hu ua tij laug, yog hais tias leej twg tsis pom leej twg ces hu ua me kwv no. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj li xub pom Zoov Zuag thiaj li muab Zoov Zuag hu ua tij laug. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj li tib plhaw sab tom no los mus rho hlo nws rab ntaj. Mas Las Tshij Xeeb rab ntaj nram qab khi ib txoj khuab hlab liab. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li tib plhaw los mus tib ntag rau ib tug, tam sim ntawd ib tug thiaj li rho ntaj los mus thaiv nkaus nrov nreeb. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb los mus pab Zoov Zuag, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no dhia los mus nrog Mas Las Tshij Xeeb nkawd sib tua tib pliag ntshis. Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd ob leeg puav leej muaj txuj tib yam, thaum nkawd los koom ua tib tug neeg lawm, nkawd muaj txuj siab kawg nkaus. Tib pliag ntshis nkawd muab cov neeg no txov tua tag nrho. Thaum no thiaj ua rau lawv tus thawj ntawm ntawd nws thiaj li sawv tsees npuaj rooj nrov poog tam sim ntawd. Nws ob tug lwm tub rog uas nyob nrog nraim ntawm nws ib sob thiaj li muab kiag ib rab ntaj los mus rau nws. Tam sim ntawd nws thiaj li rho plhuav rab ntaj ntawd. Ua ciav Zoov Zuag ntsia rab ntaj ntawd nws txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho, rab ntaj ces ya plho nrov fwj tuaj mus. Zoov Zuag dhia ntswj lees dhau plaws, rov qab lem fias sab tod los mus ya plho rau ntawm Mas Las Tshij Xeeb. Mas Las Tshij Xeeb nws muab nws lub duav tib nyom rau sab hauv. Tam sim ntawd rab ntaj los yog rab chais tus neeg ntawd txheev khawv koob ya tuaj ntawd rov qab ya dhau plaws los mus rau tom nws, nws txais nkaus tau nws thiaj tias tshaj lij kawg nkaus, tos ho phim lub npe tuaj nqa tau rab ntaj zaj teb xob lais ntawm no, kuv thov qhuas koj. Tam sim ntawd Zoov Zuag nws ntsia zoj tus txiv neej yawg laus ntawd, nws txawm muab kiag ob tug nyuj ciab tso kiag ntawm ntawd, txheev kiag nws txoj khawv koob tag nrho, ob tug nuj ciab ya plaws nrov fwj tuaj mus. Zoov Zuag ntsia zoj ib tug ya plaws tuaj mus rau nws lawm ntag. Nws thiaj li muab nws rab ntaj zaj teb xob lais tib lawg tom no tuaj mus nrov phooj tam sim ntawd. Rab ntaj ntawm no nws ntsa vus tuaj mus teb tus nyuj ciab tawg tag nrho. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws tsis tau paub txog cov khawv koob dub ntawm no. Tib teb Mas Las Tshij Xeeb hauv siab nroog kiag ib thaj, Mas Las Tshij Xeeb txhos caug ntua. Zoov Zuag tib plhaw tom no los mus rho nws xav sib teg npuaj tib teb nco ncho pa poob nthav rau hauv lawm. Tam sim ntawd tus yawg laus sab tom no txhos caug ntua, ntuav ntshav qhi tam sim ntawd. Thaum no nws thiaj li muab kiag tau ib txoj khuab hlab hliab los mus khi kiag rau ib tug me nyuam roj hmab tam sim ntawd. Txheev kiag khawv koob tag nrho, nws thiaj li muab kiag tus me nyuam roj hmab ntawd los mus rho rab chais nkaug tib teb tam sim ntawd. Zoov Zuag txhos caug ntua, nws thiaj li siv kiag nws txoj khawv koob uas yog thim tus av roj hmab sab tod ntag. Nws thiaj li txheev tsuag tsuag txoj khawv koob tag nrho ntsuj tib teb tus roj hmab sab tod kub hnyiab ncho pa lug. Tus txiv neej yawg laus txhos caug ntua ntuav ntshav qhi vau hlo nrov toog tuag kiag tam sim ntawd ntag. Mas Las Tshij Xeeb nws ntsia zoj Zoov Zuag ntsej muag liab ploog tam sim ntawd, ua cas tos nco ntsa vus tam sim ntawd ob tug lwm tub rog uas yog nrog tus txiv neej yawg laus ntawm no nws nyob siav tub tag nrho. Mam li ntsia tuaj mus Zoov Zuag nws twb dhia mus txog tod, twb muab ob tug neeg phem ntawd txov tua tuag tag nrho, nkawd twb tsis nco qab khiav qhov twg kiag li. Zoov Zuag thiaj li tig hlo los rau tom Mas Las Tshij Xeeb thiab txawm tias, Ua tsaug tij laug uas koj los pab kuv. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb txawm tias, Tsis ua li cas, tab sis koj nco ntsoov hais tias kuv pab koj lawm, koj yuav tsum pab kuv ib zaug thiab. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb txawm tias, Ua li no, muab xav tias zaum no yog kuv pab koj, tab sis koj tsum pab kuv ua yam hauj lwm rau kuv. Zoov Zuag txawm rau Mas Las Tshij Xeeb hais tias, Koj yuav kom kuv pab koj dab tsi? Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, Kuv kom koj pab kuv, tsuas yog pab kuv taug kev xwb, tsis yog pab dab tsi li os. Zoov Zuag thiaj hais tias, Koj yuav kom kuv nrog koj taug kev mus qhov twg? Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, Tsis nyuaj li os, koj nrog kuv taug kev qhov no mus rau puag sab hnub poob, uas yog muaj ib lub roob tsuas, ob sab puav leej yog tsuas, hauv nruab nrab muaj ib txoj kev. Kuv tus txiv huab tais uas yog Txiv Looj Thaij nws tau hais tias, thaum ub kuv txiv tau yog ib tug txiv huab tais uas nyob rau lub roob uas yog Ntshia Liag Teb Qhaib Huab. Thaum no tom lawv muab lub roob ntawd hu ua roob Ntshia Liag Teb Qhaib Huab no los lub roob ntawd nws zoo nkaus nyob rau zaj teb zaj chaw. Lub roob ntawd ob sab dej tsaws npoos dawb paug, sab tid muaj ib lub tsev. Lub tsev ntawm no yog tus txiv huab tais uas yog Mas Las Tshij Xeeb yawg Koob lub ntag. Mas Las Tshij Xeeb yawg Koob nws tau teev tseg hais tias nws yuav muaj ib tug xeeb ntxwv rov qab los mus nqa tau rab ntaj ntawm no. Tus xeeb ntxwv ntawm no, tom qab uas nws los nqa tau rab ntaj ntawm no, nws yuav sawv los mus ciaj Vaj Tim huab tais. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws kuj tsis paub dab tsi thiab vim hais tias Mas Las Tshij Xeeb nws los zaj teb zaj chaw los. Qhov uas Mas Las Tshij Xeeb nws los tau los yog tus thawj hau rog ntawm no, twb yog Mas Las Tshij Xeeb nws tus xib fwb hauj sam tau muab daim phiaj uas yog Mas Las Tshij Xeeb uas yog tus tiam tas los ntawd tau tuaj tuag rau ntawm lub qhov tsua ntawm no, nws tau tuaj tuag rau ntawm lub qhov tsua. Ces tus txiv huab tais hauj sam ntawm no nws thiaj txawm tau los mus khawm tau daim phiaj uas yog daim phiaj thawj hau rog lub npe hu ua Mas Las Tshij Xeeb no ntag. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj tau tawm hauv zaj teb zaj chaw los mus. Ces nws thiaj li tawm los mus txog rau ntawd tus txiv hauj sam nws tau pom tag txhua yam lawm. Tus txiv hauj sam thiaj txawm muab Mas Las Tshij Xeeb txheev los ua tib neeg, ces thiaj txawm muab daim phiaj uas yog Mas Las Tshij Xeeb thawj hau rog sab xis ntawd rau Mas Las Tshij Xeeb nqa los. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj li txawm nqa daim phiaj ntawd los mus txog rau hauv Vaj Loog huab tais. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj tau los mus ua tus thawj hau rog uas yog thawj hau rog sab xis rau ntawm tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij. Tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij ntawm no, nws tau piav txog Mas Las Tshij Xeeb lub neej uas yog lub neej tiam tas los, uas yog tus Mas Las Tshij Xeeb los mus tuag rau tim qhov tsua. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm tau taug kev yuav tuaj mus nqa rab ntaj ntawm no ntag. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau taug kev tawm hauv lub khwb noj mov hauv tuaj mus lawm. Hnub no nkawd mus mus ib hnub tsaus ntuj ces nkawd txawm los mus so nyob rau tom ib lub me nyuam tsev. Thaum no nkawd los mus so nyob rau no ib hmo. Nyob li tag kis no sawv ntxov lub ntuj pos huab niab, ho cuaj ceg tuaj ib nthwv ib nthwv txias zias. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm sawv los mus, ces nkawd txawm los mus yuav khoom noj me ntsis, ces nkawd txawm tau taug kev tawm hauv lub teb chaws hauv no tuaj mus los yog hauv lub nroog hauv no tuaj mus lawm ntag. Hnub no nkawd tuaj mus mus ib hnub, ces nkawd txawm tuaj mus poob nthav rau ib lub roob uas yog ib lub roob loj loj kawg nkaus. Nkawd txawm tuaj mus poob nthav rau lub roob no. Lub roob no kuj yog ib lub roob uas loj kawg nkaus. Mas Las Tshij Xeeb nkawd tuaj mus txog ntua kuj yog ib lub roob txias zias. Thaum no tsaus ntuj lawm ces nkawd txawm los mus so nyob rau hauv no. Nkawd txawm nyuam qhuav pw kiag tib pliag ntshis ntawd ua ciav Mas Las Tshij Xeeb hnov tshib rhuaj tshib rhuaj sab pem los mus. Tam sim ntawd Mas Las Tshij Xeeb nws thiaj li ntsia kiag tuaj mus, ua ciav yog tib tug laug npua teb nkag tshib rhuaj tshib rhuaj tshib rhuaj sab pem los mus. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm siv kiag nws txoj khawv koob uas yog txoj khawv koob cuam ntaj ntag. Nws thiaj li tib yuj nws rab ntaj no nrov fwj tuaj mus, Zoov Zuag pom nws yuj nws rab ntaj tuaj mus tu yees tam sim ntawd, tib teb tus laug npua teb txhos caug ntua sab pem. Thaum no tus npua teb txawm tuag kiag tam sim ntawd. Mas Las Tshij Xeeb nws thiaj tau txawm muab tus npua teb ntawd nqa los mus txog nram nram no. Ces Zoov Zuag nkawd txawm rho nkawd cov chais los mus luas tus npua teb ntawm no coj los mus ci rau nkawd noj hmo no, thiab nkawd txawm muab tus npua teb ntawm no coj los mus qha noj rau hmo no. Zoov Zuag ib txwm nws yeej kheev noj cov nqaij npua teb no los lawm, tiam sis nws tsis tau pom dua ib tug neeg twg uas yuav rho ntaj rho riam tua tau npua teb noj. Zoov Zuag nws tsuas pom cov thawj hau rog coj lawv pais ces lawv tsuas rho hneev nti tua xwb ntag. Nyob li hnub no Zoov Zuag nkawd txawm muab tus npua teb ntawm no qha tag nrho, ces lub ntuj tsaus kiag lawm lauj. Zoov Zuag nkawd txawm nyob ib nyuag pliag ces nkawd txawm muab cov nqaij npua teb qha tag nrho, ces nkawd txawm los mus pw nyob li hmo no ib hmos kaj ntug plaws. Thaum no thaum kaj ntug lawm ces Zoov Zuag nkawd txawm sawv los mus muab cov nqaij npua teb no ci me ntsis me ntsis noj ua dog dig, ces nkawd txawm taug kev tawm rov qab tuaj mus lawm ntag. Hnub no nkawd raws nraim sab hnub poob tuaj mus. Ua ntej yuav tuaj mus ces Mas Lam Tshij Xeeb nws tau hais rau tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij hais tias, Txiv huab tais, kuv yuav tuaj mus nqa rab ntaj uas yog kuv yawg Koob rab ntaj. Yam sai kawg yuav yog ib lub xyoos, ho yog yam qeeb kawg nkaus yuav yog peb lub xyoos thiaj rov qab los mus txog. Tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij nws kuj nkag siab txog ntawm Mas Lam Tshij Xeeb thiab. Tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij thiaj txawm tau tso Mas Lam Tshij Xeeb tawm taug kev tuaj mus. Ces hnub no Mas Lam Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau taug kev tawm hauv lub roob los yog hauv lub zoov hauv no tuaj mus lawm. Hnub no Mas Lam Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag tuaj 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 mus ib hnub, lub hnub qaij nroog rau puag tim Moos Roob. Ua ciav nkawd tuaj mus npaum cas los tsis muaj zos li lawm lauj. Thaum no nkawd paub hais tias nkawd tuaj dhau plaws cov nroog uas yog li no lawm, yuav tuaj mus rau sab Phab Mab teb. Yog thaum nkawd dhau sab Phab Mab teb lawm ces nkawd yuav tuaj mus rau sab teb chaws Nplog lawm ntag. Thaum no nkawd tuaj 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 mus, nkawd tuaj mus tau ib lub hlis, ces nkawd txawm tuaj mus poob nthav rau ib lub me nyuam zos uas loj thiab dav kawg nkaus. Lub zos ntawm no yog ib lub zos uas yog ib lub zos txwj zos laus puag thaum ub. Thaum nkawd tuaj poob nroos rau lub zos hauv no xwb ces suab qeej suab nruas ces nrov nroog nrooj rau puag nram qab zog tuaj mus lawm ntag. Zoov Zuag nkawd tuaj mus poob nthav rau lub zos no, ces Zoov Zuag nkawd txawm los mus txog ntua rau tom ib lub me nyuam tsev. Zoov Zuag txawm los mus nug ib tug txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, yog ua li cas nej lub zos no es ho muaj neeg ploj neeg tuag thiab os? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj txawm hais rau Zoov Zuag tias, Tsis paub thiab ob tug me tub, Twb yog los rau ib lub nyuag ntu no, peb cov neeg hauv zos no cia li tuag tuag kawg nkaus. Peb kuj tsis paub hais tias yog vim dab tsi tim dab tsi li os me tub. Thaum no Zoov Zuag txawm hais tias, Hmo no los kuj lig lawm thiab es wb tuaj kev deb tuaj wb tsis muaj chaw so, es wb xav los thov nej tsev so ib hmo no. Tus txiv ntxawm thiaj txawm hais tias, Au, tau mas me tub, tuaj deb deb tuaj es yog tsis muaj chaw so no los los so hauv wb os. Tshuav wb ob niam txiv xwb es wb ob leeg nyob xwb. Es yog hais tias tsis muaj chaw so no los los mus so hauv koj niam ntxawm wb los tau mas me tub. Thaum no Zoov Zuag txawm hais tias, Ua li ntawd mas txiv ntxawm, ces li ntawd ces wb txawm los mus tab kaum koj ib nyuag hmo. Thaum ntawd tus txiv ntxawm txawm tias, Au yog tsis ua cas los me tub, peb ces yog Hmoob kwv Hmoob tij xwb os. Ntshe nej ho tsis xav los mus nrog koj niam ntxawm wb nyob xwb os. Wb lub niag tsev me me ais thiab lub niag tsev phem phem cuag li os me tub. Thaum no Zoov Zuag txawm tias, Zoo kawg los mas txiv ntxawm. Thaum no Zoov Zuag nkawd txawm tau nkag plho mus rau hauv tus txiv ntxawm lub tsev, ces nkawd txawm los muab nkawd cov khoom txo tag nrho rau hauv. Thaum no Zoov Zuag nkawd tuaj tuaj mus tau ob peb hnub no ces nkawd kuj sab sab kawg nkaus. Ces tus niam ntxawm nyob rau lub tsev hauv txawm ua tau ib nyuag qho hmo, ces lawv txawm noj hmo me ntsis me ntsis tag, ces Zoov Zuag thiab Mas Las Tshij Xeeb nkawd tau ev nkawd ob rab ntaj tawm tuaj mus. Ces nkawd txawm hais tias, Txiv ntxawm, koj coj wb mus saib lub nyuag tsev nram lub niag tsev neeg tuag nrad seb yog ua li cas cov neeg no lawv ho muaj ploj muaj tuag li no. Au, tau mas me tub, yog tias neb ho xav pem xauj thiab no no ces neb nrog kuv mus, kuv mam li coj peb mus. Thaum no Zoov Zuag thiab Mas Las Tshij Xeeb nkawd thiaj txawm tau taug kev nrog tus txiv ntxawm tuaj mus rau puag nram lub tsev uas yog muaj ib tug neeg xiam nram no no ntag. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd tuaj mus poob nthav rau hauv lub tsev no, ces Mas Las Tshij Xeeb nws txawm pib dias taub hau lawm ntag. Zoov Zuag nws ntsia Mas Las Tshij Xeeb tag nrho, nws paub zoj hais tias lub tsev hauv no, tus neeg uas yog ploj tuag hauv no yuav tsum muaj ib yam dab tsi tshwm sim rau lawv cov neeg hauv zej zog no lawm ntag. Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau taug kev los mus, ces Mas Las Tshij Xeeb nws txawm pib nroo mob nws taub hau. Ces Zoov Zuag nws txawm txheev txhua ib txoj khawv koob tshuab tag nrho rau Mas Las Tshij Xeeb. Ces Mas Las Tshij Xeeb txawm ntsiag kiag qhov nroo nroo mob taub hau ntawd lawm ntag. Ces lawv los los mus txog ntua rau puag nram tus neeg uas yog tus neeg tuag nram no. Ces Zoov Zuag nws txawm nkag plho mus rau hauv tsev saib kiag rau tus neeg tuag pem ntuj, yog tib tug kav tsawb uas lawv muab pov rau pem xwb. Thaum no Zoov Zuag txawm txog ntua, Zoov Zuag txawm hais rau Mas Las Tshij Xeeb hais tias, Tau lawm, saib li no xwb es wb rov qab mus nyob rau sab nraud, ib nyuag pliag no es muaj dab tsi mam li tham. Thaum no lawv txawm tuaj mus txog ntua rau ntawd tag nrho. Mas Las Tshij Xeeb nkawd txawm tawm kiag tuaj mus txog ntua rau sab nraud. Ces Zoov Zuag nkawd txawm nyob sab no no ib chim tus txiv ntxawm ntawd rov qab los, ces Zoov Zuag txawm ntxhi rau tus txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, kuv saib lawv tus neeg hauv es twb tsis yog ib tug neeg sav, yog ib tug niag kav tsawb xwb. Thaum no tus txiv ntxawm txawm tias, Hab, koj hais tias yog ib tug kav tsawb es twb yog ib tug neeg pw nrom siav nrag pem plag pem ne, tsis yog los? Mas Las Tshij Xeeb txawm tias, Raws li kuv saib mas yog ib tug kav tsawb xwb. Thaum no tus txiv ntxawm ntawd nws kuj ua yoo tag nrho. Tus txiv ntxawm ntawd thiaj txawm hais rau Mas Las Tshij Xeeb hais tias, Tsis lam yog, koj saib zoo zoo mas yog ib tug neeg tiag hos. Koj hais rau kuv hnov xwb na, koj txhob hais rau lawv hnov ib chim lawv tsis txaus siab rau koj. Thaum no Zoov Zuag txawm tias, Yog tiag tiag hos txiv ntxawm, koj saib zoo zoo mas. Thaum no Zoov Zuag thiaj txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho tshuab peb pas rau tus txiv ntxawm nws lub qhov muag tag nrho, nws ntsia zoj tuaj mus. Ua, yog ib yam li Mas Las Tshij Xeeb hais tiag sav. Ua cas lawv muab khaub ncaws no rau tus nyuag kav tsawb ev xwb, twb tsis yog ib tug neeg. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nkawd txawm tuaj mus hais rau tus txiv tsev uas nyob rau hauv no. Tus tuag pem ces txawm yog tus txiv tsev hauv no nws tus poj niam ntag. Nkawd txawm hais rau tus txiv tsev hauv no tag nrho, tus txiv tsev hauv no mas nws quaj quaj kawg nkaus. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm taug kev los mus hais tus txiv tsev ntawd tag ces lawv txawm tawm tuaj mus sab laj tag nrho. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj kom lawv muab cov niag nplooj qos tsov uas thauj ib lub qhov ib lub qhov ntawd coj mus tsom saib ces lawv saib tag nrho. Tus twg tsis ntseeg ces kom los mus saib ces lawv saib tag nrho ces nrog ua vij ua voog rau lub zos no lauj. Ces Ncha Moos Lus thaum no lawv thiaj txawm tias nej tsis txhob ntaus nrov heev na, es ua li no peb ua dab ua qhua tsuag tsuag es peb muab cov tus neeg ntawm no coj mus zais kiag rau, muaj dab tsi peb mam li los mus nrhiav tom qab. Thaum no Zoov Zuag hais tag nrho li ntawd, ces lub zos no paub lawm ob peb yim ces ib yim tham rau ib yim, ua ciav los nyob kiag rau ob hnub tom qab xwb ntag, ces txawm muaj ib tug txiv tsev nyob rau nram qab zos. Tau ob hnub tom qab kiag xwb ntag, ces nws txawm mob nthawv nthav mob nthawv nthav tam sim ntawd, ces siav tu nrho lawm ntag. Zoov Zuag lawv tuaj mus txog ntua, Zoov Zuag ntsia kiag tus txiv tsev ntsej muag daj rees. Zoov Zuag xuas zoj me tes tag nrho, tseem dhia dhia. Zoov Zuag thiaj txawm hais kiag rau lawv hais tias nej txhob maj muaj dab qhua na, es nej tos me ntsis kuv ua me ntsis khawv koob rau seb kuv pab puas tau. Thaum no ces cov txiv neeb txiv yaig ces ntaus nruas nphi nphi npha npha rau ub rau no xwb ntag. Thaum no tus txawj li cas los los ua, ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm ua tsuag tsuag ib txoj khawv koob tshuab tag nrho. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm muab kiag ib txoj hlua los mus khi nkaus rau tus txiv tsev ntawd tag nrho. Tus txiv neeb pem pem ua ntej thaum nws yuav mus ua neeb ces nws tau muab ib txoj hlua khaub hlab liab coj los mus khi rau tus txiv tsev sab tes tag nrho lawm thiab ntag. Tam sim ntawd Mas Las Tshij Xeeb nws ntsia zoj ua cas hnov sib ntshi chi chi chaw chau nraum zoov. Nws tawm plaws tuaj mus saib ua ciav yog ob tug me nyuam ntxhais me me quav tag zog. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, ua li cas ho muaj ob tug me nyuam ntxhais tuaj txog ntawd ne? Thaum no nws xav zoj rau nruab siab, tsis xav los yeej paub. Mas Las Tshij Xeeb txawm lem fias rov qab los mus txog. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, kuv paub tias yog dab tsi lawm. Thaum ntawd Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho. Nws txawm tso kiag nws cov nyuj ciab ya nrov fij fwj tuaj mus lawm ntag. Cov txiv neej hauv tsev no ces lawv pom dab tsi dub nciab ya tawm plaws tuaj mus tag nrho. Hnov suab tsov ces nqov nyooj lawg rau puag nram tej kwj ha lawm xwb ntag. Thaum no ua rau lub zos ntawm no nrov nroo nrooj, ua rau cov neeg hauv zej hauv zos ceeb thiab ntshai tag nrho li ntag. Thaum ntawd ces Zoov Zuag nws txawm los mus nyob rau hauv no tib pliag ntshis, nws txawm ua kiag txoj khawv koob tag nrho. Tib pliag ntshis tsis ntev li hauv tas ib tshob dej, tus txiv neej ntawd txawm rov qab hnov los mus lawm. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau nrog cov neeg hauv zej hauv zos no nyob tsis ntev ntau hnub, tsis ntev ntau hmo, ces txawm tseg ncua qhov uas cov neeg hauv no ploj ploj tuag tuag kawg nkaus. Tus txiv neej yawg Hmoob uas yog nyob rau lub tsev hauv txawm zoo tu qab kiag lawm ntag. Thaum no ces lawv txawm ua neeb ua yaig kho me ntsis me ntsis rau. Lawv tsis paub hais tias tus uas los pab zoo hauv ces txawm yog Zoov Zuag no ntag. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau nrog lawv nyob hmo no ib hmos. Los rau peb hnub rau tom qab ces lawv cov neeg hauv zej hauv zos kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas lawm. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd txawm tau taug kev tawm tuaj mus rau sab hnub poob txuas ntxiv lawm, txhawm rau qhov tuaj yuav mus nqa, txhawm rau qhov yuav mus nqa Mas Las Tshij Xeeb yawg Koob rab ntaj. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog tsoom saib nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus, nyob li ntu ntawm no ces kuj muab tham los mus ncua tseg xwb li no ua ntej tso kuv ib tsoom me phooj ywg. Es nyob li ntu tom ntej no peb mam li los mus sib coj qab yaum cawb mloog ntu txuas ntxiv uas yog ntu cuaj, seb yuav lom zem zoo mloog mus tau zoo li cas. Es kuv ib tsoom me phooj ywg mam li nyob zoo nej sawv daws es ua tsaug ntau.